Пичи Пургаысь эмгородокын выль стоматология юрт усьтӥськемен огдыре кӧня ке ужпумъёс сэрттӥськизы-пертчиськизы. Нырысь ик ёрос поликлиникаысь вань стоматологъёс огазе луизы. Вуж зданиын одӥг гинэ ӧй вал милям, разные отделениос, разные зданиосын вал. И неудобногес вал консультироватьскыны мукет специалистъёсы. Лэзьяськом вал пациентъёсмес одӥгез доры, одӥгез врач доры, мукет врач доры, а татын ваньмы одӥг зданиын, туж умой. Али тани ми ужаськом огазе, ваньмы: стоматолог-хирург, детский стоматолог, стоматолог-терапевт, стоматолог-протезист. И вань отдельной регистратурамы. Выль юртын кабинетъёс вӧл-вӧлэсь шунытэсь но югытэсь. Вужъёсаз юртъёсын ужам эмчиос сое эшшо но золгес шӧдо. Угось улонын ваньмыз ӵошатыса валаське. Соин ик ӧнерчиос уж дуразы али ӝутскем мылкыдын ветло. Пинь эмъян шоры учконэз воштӥськиз калыклэн но. Врачъёслэн но даже мылкыдзы умойгес шуыса шӧдӥське. И мынӥськод, ну, ачид но капчи мылкыдын пыриськод ини таӵе здание. Кышкано ӧвӧл ни, потому что оборудование умой, выль, ваньмыз. Выль юртын оборудование зэм но туала куронъёслы тупась. Соин валче эмъюрттэтлэн ӟечлыкез но будӥз. Ваньмыз со стоматология ёзэтысь огъя мылкыдэз синмаськымон кариз. Таӵе условиен милям тоже тыршеммы потэ, вань кыӵе мар передовой технологиос вань, соос тыршом ваньзэ быдэстыны и ужаны умой. Но азьланяз стоматология юртэ мукет но кулэ луись тӥрлыкъёс вайыны чакламын на. Озьы Пичи Пурга ёросысь пинь эмъян удысын юрттэт сётонлэн ӟечлыкез эшшо но будыны кулэ. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.